Wa ya wa bu khian. Wa ko yọ. A miẹn ne ọ la rrie ọghọ ne uwa. Rhunmwuda ẹvbo ne ọ gha tie erhu, a gha si aka vbe ẹvbo, a na lele lele ọghẹ, a wẹ ọdiọn wẹ ra akpẹkpẹ. Ẹvbo ni, ẹ ghi kpifun. Emọ obọ ọmọ wọ rre ẹvbo ni, eya te ya na. Rhunmwuda emwi ọ sunu na na kpe avbe emwi ni guan kan na. Owe ya tọ kpẹ. Iko na, zẹ vbene I ka ya iduẹ gu, ọ na wẹ ọ ma, a tie iko. Iko ni, ẹ i tie vbe ẹdẹ nẹ. Emwi ne I gu tie iko na, ọre ekpa ẹmwẹ ne I do khama ruẹ, vbe ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe. Ẹhẹn. Ẹre nọ, wa tọ kpẹ. Wa wẹ ẹse. Ẹmwata nọ, okhuo. Ẹmwẹ ne I ma gbọn, zẹ ne ọ wan ẹvbo, ne ọ ye ma tie iko na. Ẹvbo gba sẹ ọna, sokpan ima i ka ye obọ na nẹ a na zẹ. A? Ọnii kene na khẹre ne ugbo sẹ na ke wẹ na ya rrie yan tọ. Gie ma ima, emwi ne u miẹn vbe ẹdẹ ne ẹdẹrẹ. Gie ma ima. Eni wa wa ta wa kpẹre. Ẹmwata gha nọ, asọn vbe ẹdẹrẹ ni. Ẹvbo ike fo vbe ọgọ, a i ma miẹn isadukpa, ukpa ma rrọọ. Mẹ ne ovbi ẹre, mẹ ghi ghe, ọ ma ye obọ baba vbe erhunmwu ukpo, ọ ma ye obọ baba vbe erhunmwu ukpo. A na khin, mẹ ghi ghe nene ọma, ọ ye mumu, ọ ye tititi vbe egbe. I na ya sẹ ọnii, wa bu mwẹ rre, wa bu mwẹ rre, a na khin, ọ na wa gulẹ kpa. Ovbi mwẹ ghi te sẹ evba ni, a i te gualọ emwi ne a ya rhukpa, a i te ya mu rhukpa ke uwu owa nọkpa nẹ, a ma ghi miẹn nọ. Eya mwẹ bu epa a dee, na wẹ ghe emwi ọkpa ni miẹn, ọhẹn a zẹ kpọ, ọhẹn ghi gu mwẹ vbe rrie owa. Eya mwẹ ya ya gu ẹgo. Ọ di ma fi dọn. Rhunmwuda ma fi dọn, ẹ ọ ghi do a wẹ. Ejeri wan, uwa tọ. Ọkpa gina khin, ọna wa ti mẹ ba. Ẹ o, iyọn gbe ẹghẹ na, ẹ o, a ti mẹ ba. Ọ wẹ titi wo, ọna vbe ka mẹ a. Hey! Ima dọlẹ vbe uyi sẹdẹ ne ima khian kpa wẹ. Ọna, ne, na wẹ ọtẹn ima khare na, a gha wa viọ ọna ma ni wan ne ọ wa la owa ne okpia. Ha? Oko, wẹ mu oghe a ye vbe ru emwi mwẹ. A ya gu egbe. Ẹ i ma na gualọ otọ ẹre na. Vbene ima ya na ye vbe si itan gbe, oko, uwa miẹn ẹmwẹ zẹ wan, zẹ vbe. Ẹmwẹ ne imẹ ra ka ta vbọ, zẹ vbe ẹzọ ne ọ gbe egbe. Alughan kherhe ọ rre evba, te tohan muẹn, ọ ra ẹmwẹ ne ọ mu rre, ẹmwata ọ wa ta vbe ima rre. Ọ ta ẹsẹ rriọ wẹ. Vbene uwẹ ya gu imẹ guan. Ọ ta ẹsẹ rriọ wẹ, irẹn wa dẹghẹ yi irẹn nọ. Ẹ, mẹ guan na. Vbene ima wa gba na na. Ta. Ọ wa ta wẹ, ẹ, ọ gha, ẹ, ọ gele ya sunu a, emwi ne uwẹ tama imẹ, ẹ i mẹ ta na. Wa tọ wa kpe. Vbene I ya gu uwẹ guan, I na wẹ nene ọma, I na wẹ vbene ovbi ọmọ mwẹ wa ye, I na wẹ erriọ wa ye. I ma wa kha ghe ẹyẹn ne ọ ghi wa dẹghẹ rhunmwuda. Ọgbọdọ! Dọlẹ kpo! Dọlẹ! Uwẹ a tọ kpẹre. Yẹn nọ, gule ba, I te mu ẹfo nẹ vbe ẹdẹrẹ, ọ na do kpe obọ rẹ kua. Wẹ ẹ kua vbe jọ. Ah, gule. Gule. Lare, wẹ nọ, mẹ ọ yi, wẹ nọ ta. Tota. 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 A do kẹrẹ na. Tota. Lare, wọ ghi gha guan yi yọ nua. Ọni yẹn ta. Ume. Ẹ? Wa miẹn. Mẹ. Ẹvbo, wa la wowo. Eke ne I ya ghe gun wẹ mwẹ na, ọre wẹ, vbe a khian kha rẹn wẹ ikpẹdẹ eva ghi kẹ ne a khian ke oko uhie ukpẹko. Ọni iran vbe iran vbe rhia, a vbe su. Rhunmwuda ikpẹdẹ eva ghi kẹ, ikiki ya fẹ ni lẹga ima ya, lẹga ima mwa, iran ya hẹ nẹ. A gha ivbi ahọn na, a wo oko Osanobua nọ gie fa ruẹn wẹ, avbe ọtiọnrẹn nọ si, ọtiọnrẹn nọ fi ya, nọ si a ya agbọn. Ẹ ọ ghi a fan. Evba ni mẹ kakabọ ghe vbe ọzọ vbe. Ọni ma rriọ, ọ gha gberra ẹre vbọ. Rhunmwuda ọnọna. Ẹvbo, oko, ne uwa rre iko. Rẹn wẹ ẹmwẹ oghe, ọ tọn vbe egbe. Sokpan a ye mwẹ vbene a ya ye mu ọmọ ye. Ukegbe ye. Okhuo. Ma nẹ ẹvbo ẹmwẹ ne ma ru, sokpan ma ye rhie ẹdẹ yọ. Vbe ọghe oko na a na te ma i gie. Ma i gie. Ma si ọnii vbe odaro. Ne ima ye ọnọna ya gualọ otọ emwi rhunmwuda ọkhọe kẹkẹ vbe ẹyẹn nọ, ẹ ọkpa. A na wẹ na vbe tae, oko ọkpa, ẹ ọ ye ẹwu na. Ẹ ọ vbe mwẹ. Oko ọkpa, ọ ye mimimi, ọnii ma khian ghi, ma vbe ne uwa khian gualọ otọ ẹvbo. Wẹ ni na la wo wo rhunmwuda, ẹghẹ ne a wa ya rre na, I ghi vbiẹ ẹro, ẹdẹ mu nẹ, a khian sa mu rhukpa ra, a gha sa amẹ ye ukpa. Ẹ a kha na. Ẹ nọ. So, emwa gu vbe gu wa ye vbe rre enu gha. Okhuo, wa gha khian. Wa gha khian. Ma ye vbe gu wa vbe rre enu gha. Kpa, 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 kpa. Agbọn na te ẹmwata. Vbene u ya gu mwẹ guan wẹ mẹ khian te mu okhuo. Kha wẹ okhuo na kha mu uwẹ dandandan wẹ oko irẹn wa miẹn irẹn, irẹn wa da yi. A wẹ te oko i gha rinmwian irẹn, ọ na mu obọ fua. A wa ma vbe rhie ẹba ẹba wẹ ni kha na. Ọ wẹ ne uwẹ kha mẹ sẹ ne okhuo na khama rẹn wẹ, irẹn ke emwi ne ọ sunu, emwi na ru vi vbe egbe irẹn. Eno ta ẹ. Ọ wa bile ya gọ. De nene na ma mẹ mu nu, ẹ ti mi a ye guẹ si a vbe ugbẹn ni di guẹ ghẹ, mọ ghi do to ru. Ọla oko gbe biẹ rre, a gha mu te biẹ ya fẹ vbe ọsùn. Sokpan, ẹvbo, a i ka miẹn ne ima vbe ọ ke vbe họn, wẹ ẹghẹ ẹdẹ na khuẹ, ẹdẹ ne ya khuẹ, ne a na te wa ma oko egie, ẹghẹ ọre, ne so, ọ nọ, ọ sobọ. So ma ka i ma mọ ni nẹ, a i ke miẹn wẹ, ma i kha ẹdẹ na gha ghi wẹ, ọ te sẹ okpia ọkpa, a i wa ba ma miẹn otọ. Ogbẹ a tọ kpẹre. Ẹyin wẹ, wa kọ wa kpẹre. Ọ na miẹn wẹ, rhunmwuda ọghe ne ọ sunu na, a gbe si ẹre odaro. Wa khian tọ ni ye, a wo ko ghẹ, ọ ya fa ruẹ. Ọ ya ruẹ, ọ ya sẹ, wa moto nẹ, nọ ma de jin ni yi, ọ khian fiẹ. Ọ ni mọ wẹ, ne ọvbokhan ọtẹn mwẹ ghi ta na, a khian ya wẹ mẹ. Ọ ye mimimi. Ọ wẹ emwi na ru si. Mẹ vbe ye mimimi. Ayi ka. Mo ye mimimi okoro. Egbe. Agbada rẹ tẹ wa ta. Agbada rẹ tẹ wa ta. Ọmọ ye wa ta. Ọ ra fu egbe. Agbakodo. Pin, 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 pin your mouth. Ẹdo wẹ agba okotọ vẹ yi. A na gba okotọ vẹ yi, a miẹn iduẹ yi. Vbe wa ye na. Rhunmwuda okhuo na wẹ mwẹ, ọ gha khọn rhunmwuda ọ mwẹ vbe. A ye otọ ẹre. Ọ wẹ ni te Samuru kpa yi. Ọ ma suẹ fo. Akọma. Rhunmwuda ẹmwẹ ne I họn, ẹ i na rhe do miẹn o. A wẹ okuo ni, okuo nọkhua, ọvbokhan ẹn wẹ ne a ghẹ zẹ okuo ne kherhe kie. Ọ ya mwẹ ya rre. Ọkpẹ ni ke ọre ọtẹn mwẹ, uhunmwu na ọkpẹ ne ọ ke khian vbe obọ. Ẹ i ọdọ imẹ, ẹ i ọdọ owẹ, ọ wẹ ne a zẹ okuo ne kherhe kie. Emwi ne ọ si ọ na wẹ zẹ vbe emwi ne ọ khian vbe otọ, rẹn ro na ka miẹn otọ ẹre nẹ, a ke ma ẹre gie. Ẹ i rẹn wẹ ne a ma ẹre gie. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu evba ni ọtẹn mwẹ, Osanobua ọkpa ọre irẹn ne ọ ya kọ họn, I gha miẹn okhuo. Deghẹ ọ rre uwu unu ọkpọlọ sẹ o, ne a rhie ladian nọ o, a ma rẹn. Ẹ i nọ, a wa mwẹ wẹ ne a ma ẹre gie. Erriọ wa sẹ, my sister. Emwi ne ọ wa vbe gba nọ, wẹ na vbe do nọ. Rhunmwuda de uwẹ ma vbe nọ ba nian, wẹ a ho wẹ ẹmwata ẹre nọ. Ẹhẹn, ẹdẹ wẹ vbe unu ọta vbe unu ọghẹ. De uwẹ ma nọ ba na, wẹ vbe deba, wẹ vbe do deba so ẹvbo ni ta khian wẹ, a wa mwẹ wẹ ne a ma mẹ ko ne kherhe gie. Ẹ nọ ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ, ibiẹka ni vbo, ma jẹ ke ẹre. Ẹdẹ ọrọ na gẹ. Nene, emwi oniho ni guẹ izẹ, rhunmwuda I gha rẹn vbe na sọn wẹ ọtian wa re, erriọ te do fan ruẹ, erriọ te do ru ọna. Ọ yẹ mwẹ ne u vbe gbe ekhọe ke otọ ya danmwẹ emwi ne I vbe ne ọ ya sunu ruẹ. Rhunmwuda, ọ ye na miẹn wẹ, ọ ye na miẹn wẹ ọtian wa re ni, ọvbokhan ọtiọnrẹn, ọ ma ho na mu egie ni nẹ oko, ọ siẹ ne ọ na do mu oghe ni ba ẹre. Duọn, ọnii ọ siẹ ne oko na mu ohu, egbe ọre a gha ma egie na nẹ, emwi hia vbe fi werriẹ. Rhunmwuda vbe mẹ ghẹ ẹre na, a wa gba okotọ vẹ ẹre, a gha miẹn udu ẹre, a ma, wẹ ma rẹn vbene emwi na ya sunu ruẹ. I ma vbe ro wẹ ne ẹvbo vbe, ne ọ ma vbe rre, ọ vbe do mu ẹvbo na rhia ye obọ rhunmwuda wẹ ọdiọn wẹ ẹvbo na. Ọnii ọkpa mẹ miẹn vbe ọre na mwẹ, ẹ i tie wa ta mu lọ gbe ẹvbo, wẹ vbe mu ukpa mu werriẹ ghẹ ẹre. Okhuo, emwi ne ọ khẹke okhuo, ẹ i kere. Ẹn, ne I khare. Ẹ, nọ na. Ẹgiẹsọn nọ, ọ di ta gbe. Okhuo ni, ọ mu ohu na ghẹ mu nẹ oko na mẹ, na mẹ oko egie o, ẹ mu ohu, ẹ ọnii mẹ ye. Ne imẹ ye vbọ, ọre ne I kakabọ gba okotọ vẹ ẹre, vbene iran na miẹn udu ẹre. I ta ẹre sẹrriọ na wẹẹ, ukpẹdẹ eva te kẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹzọ na rre vbe ẹdẹrriọ na, I na wu uzọ nọkpa, uki ọkpa. Ẹzọ na rre vbe ẹdẹrriọ na, I na wu uki ọkpa, na ne iwẹn ya gualọ otọ ẹmwẹ na. Uki ọkpa ni, ẹ zẹdẹ uki ọkpa. Mẹ sẹ ọghe wa ye vbe sẹ gberra uki eha gha khin. Nẹ mwẹ, ọnii ma rre egbe, a? Wẹ ni gha na, rhunmwuda oko tobọ ẹre, evba ọ khẹke ọmwa, egie ne ọ khẹke nọ, a khian ma egie ni. Ne uwẹ ne okhuo do gha ta na, wa ghe obọ na ye ọ gha ye, wa ghe erriọ ọ gha ye, vberriọ na khin, okhuo ni ne uwẹ ghe ni, ẹvbo na, ẹ i ma ya ye. Mẹ ma he miẹn ẹdẹ wẹ ọ suẹn suẹn ọmwa. Erriọ iran khọn ra iran khọn, ọ, erriọ na do ta lẹ mwẹ okhuo ni, ighe okhuo ni wẹ ọmọ mẹ, ẹ okhuo ni. Sokpan emwi rrọọ ne ọ da ẹre yi, unu gba ma nene iwan ẹre ghi tie yọ ẹre. Ọna, ẹ i yo ne uwẹ dẹghe vbe imẹ zẹ vbe na sọn. Uwẹ ni kha na. So, uviẹn ni, ẹ i mẹ ghẹ iginna. Ẹ i mẹ ghẹ iginna. Nẹ mwẹ, imẹ ya ne uwẹ ta na, uwa ma miẹn emwi, a ma ke emwi lọ yọ obọ dẹ. Oko, a i vbe ke emwi lọ yọ obọ dẹ a. Ẹ o. Ẹhẹn, u do deghẹ wẹ avbe ọtiọnrẹn na, a wẹ ọre rre egbe oko. Ọ ma ho, ọ ma ho ne ọ sẹ oko ra, ọ na mu egie, mu egie ni nẹ, ọ dẹ egbe ye continue. A ye do a tie avbe. A ye vbe a tie avbe. Avbe nọ. Wẹ ma wẹ ẹghẹ odọ. Ha? Ibu eva ro emwi gha ro ẹghẹ obọ erha ọmwa, a vbe ro ẹghẹ obọ iye ọmwa. Ọ gha gba vberriọ. Ọ gha gba vberriọ. A nu emwi ne gie ma na gbe. Ọ ghi ma nẹ vbo, ẹ i ma wọ na. Okọ mwẹ gbe vbe obọ ni wọ. Wẹ a wẹ ne uwẹ do na do yan yan, ọ do kakabọ do vbe. Sokpan, emwi ne ọ ma dia mu egie na ne oko, ọ gha sẹ ufomwẹ. Nẹmẹ. Vbe ẹdẹ ọkpa. Nẹmẹ. Ọ sẹ ufomwẹ. Nẹmẹ, wẹ ke yayi ghe a gbe ẹwe rrie okhuo ẹghẹ nẹdẹ. Umianmianmian. A gbe ẹwe rrie okhuo nian. Obọ oko ọ kere, oko ma i mọ na so ma eni wan ẹvbo ye, oko ma vbe ta. Ọ ma. Sokpan ọkpa nọ na lele a wo wo. Wa rere wẹ zai zai. Ọ kpẹgbe na mu ne oko, na mu ne oko. Uda mẹ miẹn emwi dan vbe ẹvbo na dẹ. Wa khẹ ikha ẹvbo oko ya, oko ya fa ru amọ ọtiọnrẹn vbe uwu ukpo. Wẹ ti so sẹ yọ a na ẹmwẹ. Ah, emwi ne ọ ma ta, ọnii wẹ a jadia. A uwẹ ma sọ ẹ. Ọtẹn mwẹ, iro ẹ i mu rre. Ẹmwẹ oko na ro na ke ma eke. A gha wa mu ẹmwẹ rre vbe iko. Ọ na i ta ẹghẹ iran, ọ na i ta ẹghẹ iran, ọ na i ta ẹghẹ iran. Mẹ ma rẹn na gbe ye ogbere vbe ẹmwẹ na na. Ma dẹghe ẹre. Rhunmwuda, ọmwa ne aro na ka ye, na ka ru ye ukpẹko ni, ugbẹn vbe ọ ghi wu. Ẹ ne ọ sẹ ọre egbe, ẹ a gha tie. Ẹ a tie. A wẹ ne vbe sẹ ọre egbe, ẹ ọ va. Ẹ ọ va. Mẹ khian ya muẹn, wẹ khian ya muẹn. Yẹn ọ ghi sikẹ ọe. Ẹ na wẹ ne I mu ẹre ye oguẹ. Ẹ ta nu. Ma miẹn avbe iyuẹ ẹdẹrriọ yan, wẹ a khian vbe si ẹghẹ uki eha, do si ẹghẹ ọna, si ẹghẹ ọna. Ne ọ yan emwi wẹ na, wẹ ne iran gia mu nẹ. Ne ọ yan wa mu uwa na. Iro ne uwa mu rre na, ọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ vbe ẹko. Vbene uwẹ khin ru yan, a khian gualọ uko. Ne a ma miẹn emwi hia. Ne obọ gha kẹ. Kakabọ, ẹmwẹ ne uwa ta na, evba wa nọ. Mẹ iran ru, ya gie na tie oko. Erriọ wa sẹ. Ne I khama rẹn ne ọ mu egbe. I vbe nọ ẹn sẹrriọ wẹ, emwi ya fẹ ne a ya mwamwa emwamwa ni, te ya sikẹ ọke nẹ, ne ọ gie ima rẹn. Ne ọ gie a rẹn. De ọ ma vbe sikẹ ke, obọ ọ ghi ye, ọnii ghi rre obọ ima. Erriọ wa sẹ, uvie wa gbe yi. A wa siẹ, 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 siẹ. Vbe irẹn ta ẹbọ mẹ wa vbe a ghẹ, I na ghẹ, a wẹ ne I do guan wẹ vbe tọ vbe. Ẹ o, ẹ ghi gberra na o. Ẹ ghi gberra. Egbe wẹ mẹ nẹ. Ẹ ka wa rre iko ye ẹmwẹ kpokpokpokpa. Iyo ne u mu rre, u wa hia. I wa rhie obọ yọ. Ẹ do khama wẹ o. I wa rhie obọ yọ. Sọe, sọe, uwẹ yin wa. Irẹn ghi diẹn mwẹ o, irẹn ghi diẹn mwẹ, but emwi ne a vbe tama wẹ na, ẹmwata ya vbe tama wẹ. Wẹ ghe emwi ne u gbe so ẹ ma. Wa udia ọghọ ne baba vbe iye, wa u gbe so ẹ ma, wa u ẹ ma. Then uwẹ na i zua, wa u. Uwẹ zua na. Ya ya zua ẹ. Wa ya zua ẹ. Evba na guan kan na, ọ ti ma nọ. Irẹn ọ ti ma nọ. Irẹn ọ ti ma nọ. Ere baba wẹ ya gbe, ya gbe, ya fa ẹvbo na rre. Emwi ne ọ gba ni. Irẹn ọ ti ma nọ. Vbene ya gbe baba vbe iye guan gbe so ẹ ma, ẹ ma. Ẹ ma. Ndia, mẹ na gbe baba vbe iye guan, eni ya ru na ọ khẹke. Vbe iran ru? Vbe iran ru. Ọtẹn baba ni, vbe ẹghẹ ne ọ ma na ru, vbe ẹghẹ ne ọ rhie emwa na, iran vbe baba iran gba wa yọn. Baba ọ vbe suẹ kpa iran ọ rrie owa. Ọ wa i wa wu nẹ na, e ya wa do a lighi yo lighi rre. Dede ene baba vbe iye ru na ma. Wẹ wa deba iran. Ẹ ma ru na ma. Mẹ ghe ne baba wẹ ma. Ẹ ma. Wẹ ọghe mẹ ọkhọ vbọ. Ẹ ma, but vbene u ya gbe baba vbe iye guan gbe so, ẹ ma. Ẹghẹ dọ de wẹ, gbe wa gbe mẹ. Ya guan so da lọ baba o nọ. E baba dia. Ẹ ra nua. Mẹ, ẹ di. Dọdẹ ni tama mẹ, ẹ ma vbe dọdẹ ni akoko ya gbe na vbe wa. Wẹ ọmọ mẹ ya wẹ khin na, ọ sẹtin la owa na, wẹ ọmọ wa dan vbọ. Kọmẹtẹ wa ta ọmọ wa dan. A khian wẹ dọ, wẹ ba mẹ, yẹnyẹnyẹnyẹnyẹ, ọmọ ọmọ. Yẹnyẹnyẹnyẹnyẹ. Nonsense. Ne ọ wan dọmọ. Ọre ọbokhian. Iwinna vbe vbo? Ọ vbe je sẹ evba. Oyọ. Dọmọ, dọmọ. Wẹ ọta na gba ta tie ọta ni. Ẹ, wa ta vbe. Wẹ I kakabọ wa bu wẹ a dee. I miẹn ekẹ na mu ku ẹre fun. Dọgba agbogbo. Rhunmwuda wẹ, wẹ wẹ otọ ni, I ma gualọ wẹ a ya ma wọn otọ ni nẹ. Ẹdẹ na kua wẹ ghi vbe evba, ne a da do gha gbọnmwa gbọnmwa rre ni, ọnii, ẹmwẹ obọ ye na miẹn a do gha fi pẹtẹkẹ. Ebo, ọkpa emwi rọn, ẹre iran khin. Ne imẹ na ma lele, ọ ya ẹre gie imẹ gha dee wẹ gheghe. Eno. Ọsẹ mwẹ ko yan, ọbokhian. Ọ gha fian ma ọghe ibeleku ra ẹpẹtẹkẹ ne ọ rrọọ, yọ ni yọ rre. Ẹvbo ima na, ma i khian otọ ne otọ ọkpa, ne ova. Ma gha khian ne ọmwa ne ma miẹn ọmwa re, ima vbe gu ọmwa guide ẹre. Anybody ne ọ rhie obọ yọ ta fian. Do kotọ kotọ ne uwẹ wẹ gualọ, ọ gha re 10 acre, 100 acre, ma mwẹ ẹvbo na. Ma ma la otọ ghi ma, a ma wẹ te ma khian khian ọkpa ne orhu eva. A ma suẹn. A wẹ ne u gualọ, ya, a wa ke ma kpa ya ma ruẹ re. U tobọ wẹ zẹdẹ ne ọ re sikẹ ọdọ owa mwẹ nọ o, ne ọ rre uwẹ zẹ vbe wa ya gualọ. Ẹfe ma rre ẹrọ ni. Wọn, de ni rhie ẹwu yọ. I wa ma ruẹ re. U tobọ wẹ zẹ vbọ. Emwi ne ọ ma. Oyọ. Ìran, ọmọ labo. Owẹ ne uwa ya rre, iri uwa kua. Wa vbe sẹ owa, wa wẹ ebo do. Khama rẹn wẹ otọ ne ọ gualọ ma mwẹ vbe ẹvbo na. Ọrọ. Wa kun da ẹre na, account na gha ghere igho yi. Ẹ wa do nọ na. Mẹ rre emwa yan, account mẹ, mọ ka gbe, a rhie ya account mẹ. Uwẹ wa bẹ wẹ ye mwẹ obọ a? Wa rhie ẹvbo na wa ye mwẹ obọ, gu mwẹ si ru ẹwe bi ko a. Imẹ ne wẹ a ka, ẹmwẹ vbo, emwi ne ọ die ẹvbo a guan kẹ na. Ẹmwẹ ọ die owẹ, ọ ma rẹn ke mẹ, ni vbe rhie la, ne iran gba account mẹ. Mẹ vbe ta ẹmwẹ dan. Wẹ ne ọ ka gbe. Owe. Owe, ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. Ọ ma ẹsẹ vbe. Ọ ka gbe, ọ ka gbe vbe owẹ. Ọ ka gbe ọghẹ vbe owẹ khian, ọghẹ vbe owẹ. Ọ nọ wọ ta. Owe, ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. Enogie ma sẹ owe a. Enogie ọtẹn mẹ. Jesu wẹ wẹ wẹ. Jesu wẹ wẹ wẹ. Owe, ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. U ma ọnii ya tama iran na. U ma ọnii ya ta. Mẹ mẹ ni mẹ de ria be ba na, ma mẹ a kpọ ma. Nene igho mẹ rre ni, a gba gba, a gba wulo ba ẹre. Wa wẹ sẹ. Ma ọnọ. Wa wa na la o, na yẹn kuẹre. Na mwẹ iyabọ. Ma ẹre na, ma ẹre na. Iyabọ, erriọ ọta. Ọmọ okhuo nọ khian ayọn wa ya nọ, ya yọn wa. Wa ma o. A mu ẹmẹlẹdi, a mu yọ. A mu ẹmẹlẹdi, a mu yọ. Ire rhie owẹ ni. Epa, la wo, ya, the account wa wo nọ send ẹ kun, ọ vbe nọmba. Ọ gha rhie. Ma forward ẹ ne ma tama ẹn. Ọ gha rhie. Azẹbo, azẹbo. Jesu, Jesu. Ọmọ. Ọkagbẹ, ọkagbẹ, ẹmwẹ ladian. Ẹmwẹ ladian. Eke ke gbe wa la, ọ mẹ je ku emu egbu ẹ. Ẹmwẹ ladian unu wẹ na. Wẹ, igho nọ, igho nọ, igho ẹvbo, a rhie ya sa wẹ. Ebe nọ rua o. Ifo wẹ ma. Ebe nọ rua o. Wa ra. Ọgbọ ni sẹ. Wa ra. Ọgbẹ gba kọn ni sẹ. Ọgbẹ wọ ni sẹ. Ọsẹ, owe ọsẹ. Ẹ gba kọn sẹ wọ bi na. Ọsẹ. Ẹ ma ni a ta mu wa. Wa ta. Ọdọ wo rọ o. I ma ni a ta mu wa. Wa ne zuọ zuọ na, wa eva ne zuọ zuọ na. Ya wẹ ni gu wa guan wa. Wa ye owa kẹrẹ, wa ye owa kẹrẹ, ughọ ka gbẹ vbe ẹgbẹ, ne ọ kele ẹgbẹ. Wa vbe gha lu miẹn ọghọ. Wa vbe gha lu miẹn ọghọ. Ọ vbe na rhie igho ya account ọghe iye. Ẹvbo na, ebe wẹ guan ọdẹ unu na. Ọ gha ku wa egbe. Ne ọ dọlọ ẹvbo yi, ọ gu mwẹ tota. Wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre wẹ, wa tọ kpẹre. Ẹgbẹ irẹn ni ọ rre do zagha ẹvbo na. Ọ wẹ na vbe ni. Ekhọe ne ọ gu ọtiọnrẹn ni, ọ vbe gu irẹn. Ọbokhian. Dọmọ sa. Otọ ru. Wo dọ wo. Ya vbe ma, ya vbe ma yo. Sedian. Vbene uwa rhulẹ, I miẹn wẹ. Ekpa, emwi ne ima vbe uwẹ gba ta. Ọghe egie na wẹ na ma o. I guẹ eniwanrẹn, I vbe gu uwẹ egu. Iran wa khin. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Iran wa ghọghọ. Wẹ sẹ. Mẹ ma he kue tae ladian vbe unu, iran wẹ a, emwi ne ọ ke nọ, emwi ne ọ ke nọ, emwi ne ọ ke nọ. Imẹ, emwi ọkpa ne ọ ghi rrọọ ne ọ ghi re ate, ọre na khin wẹ, ẹhẹ na do ma vbe ẹgie na nẹ, u gha la evba nẹ, te a ghi gbe ọdiọn gbe ighele. Emwi hia fẹẹrẹ, avbe ẹzọ hia fẹẹrẹ ne a dọlọ yi nẹ, u gha la evba nẹ, u werriegbe do a zọ nẹ ladian, eni hia ẹ ma wọn na nian. So, ọnii ọkpa, ẹ mẹ ya kakabọ ighe na wẹ I gha sẹ emwa, I gha khu odẹ, u la wo wo, emwi hia fẹẹrẹ ne a dọlọ yi, u wẹ werriegbe esele ya ladian. Vbe a vbe ghẹ ẹre nian, emwi hia ne ọ bun, emwi ne ọ bun, ne ọ ma, ne ọ die ẹvbo na nian, ẹghẹ wẹ, ẹ i ya khian ya. E ya gha rre nẹ, wẹ ma khian uhunmwu ne ọ ma. Ọ wẹ sẹ, ne ka wẹ sẹ. Wẹ khian uhunmwu ne ọ ma nẹ. Ẹ, ovbi ne ọ wan. So, ẹ na wẹ ya gu ẹre guan, ne u la wo wo, u la. Ọ wẹ sẹ. Ma. Tabọ. Wẹ khọ wa ye mẹ, eni wan bu ẹre na, sokpan vbene uwẹ ye uwẹ, I wa miẹn wẹ zẹ vbe okaro. Ọtẹn mwẹ rre agbọn, ivbi emwi ne u ya ru lele na ya fẹfẹ iye. Ọ ye vbe ye egbe yi kẹghẹ ne iran dee, ivbi emwi ne u ya. Isẹtin sẹ uwa, ọ ma. Ẹ i wa rhulẹ do tama wẹ, u la ọkẹ ye orhiọn o. Ma lahọ, ẹ ye kue mu nẹ. Ẹ o, epa isẹtin sunu. Ọna mẹ gualọ, ọnọna mẹ gualọ. Ẹ nian ghẹ, emwi ya khuẹ nẹ, e ya khuẹ fo nẹ. Ẹ o, ọvbokhan mwẹ, wẹ ne ọ la rre ghẹ, ẹvbo gie mu rre nẹ nian. Ẹ na, ukua, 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 ukua. Mọ khẹke, mọ wa khẹke. A vbe gbe ọgbẹre, uwa ye Eko, uwa ye Kaduna o, uwa ye Abuja o, ke uwa die. Ne gie sọ egbe, a ma egbe. Mẹ dee, owa na gha guọghọ na, a i guọghọ rhie mansion ni. Mẹ complete. Iran ẹ mọ rre. Oh! Ẹdẹ na bu ukpọ kpa. Ọdẹ ọdẹ. Awẹ, a ke a fẹ fẹ biọ, ọ ke a fẹ wa ke ya ru. Ni wọ́n sọ́tọ̀ rẹ̀. Ìwà ìdí náà. Kakabọ. Ọkagbẹ. Lọkọ rẹ. Ọrẹre. Oko a tọ kpẹre. Isẹ. Wa ya bọ khian. Emwi ne ọ fi ẹre ma ya na, a i wa wẹ. Kakabọ. Ubọkẹ. Emwi do vba wẹ, a vbe ra wẹ ya wẹ. Ya vbe ya ma wẹ. Tẹlẹtẹlẹ wa, a i fi ẹre wẹ. Owo, eva, erha, enẹ, isẹn, eran, eran. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ kọrọ khian nọ nuẹn. Ọmọ, egbe erha mwẹ, a ya miẹn ikpẹko na. Iyobọ ya fẹ, ọ gha di odẹ nọ nọ ma o. Ọ gha di gba obi ma o. Isẹ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ọ ye fuẹrẹ. Ẹvbo mwẹ wa tọ wa kpẹre. Wa ya bọ khian. Ya, ogie mwa. Baba. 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 Baba, gbagbe o. Ẹ ghe ba wẹn. Yebowa. Yebowa. Eri wa ikpẹ a. Emwi ne ọ sunu vbe ẹguae ọtẹn erha mwẹ vbe na. Emwi ekhue, emwi emẹtẹn mwẹ, ọtẹn na mu siẹn wẹ a ghẹ. Hey. Mẹ miẹn egbe emwi vbe ẹvbo na dẹ. Iran ye gbẹn na rhia ẹwa. Ii, igbẹn na dẹdẹ nọ a. Eye. A i wa rhie ivie ye uru. Ke irẹn o, ke aga o, ke ivie, iguo. Ọde. Ọde. What's Ayo. Ọ ma rhie evbare ya gha lẹga ẹre. Aga guọghọ. Mi gbọ ni dẹ. Aga ya guọghọ. Ọkpa gbe vbọ ikha hẹ. Ma na i dada la wa. Ẹ ba. Ẹ wa ya lẹga. Ma dada la wa. Iran dada la. Oko mẹ wo. Iwọ. Emwi ne je lovbiẹ obọ. Ẹ wa yọ ne ya kha. Ọkhan wa, iwọ evbare khọ, wa ya rrie evbare. Ya rrie evbare. Wa ya rrie evbare. Ọsẹ na gha ye zẹgẹ na. Wọ ka fẹ na. Ee, vbọ ghi sunu? A mu egbe nian gha ke oko nọkhua ọre ye ukpo, ọ wa vbirri. Ọ vbe hẹ ọ ghi vbe sẹ egbe nian, ọ wa vbe deba ga. Enikaro wa lahọ, wa lahọ wowo, wa gie emwi rhọkpa vbe vbọ nana, ẹ ma vbe ya dee. Wa lahọ, ọ gha mwẹ emwi ne ọ rre otọ na, wa lahọ, wa ghẹ gie lọghe iran. Irẹn ọkpa ghi obọ mwẹ, irẹn ghi owẹ mwẹ, irẹn ghi ya okọ. Enikaro wa lahọ, emwi ne ẹgbẹ na wa gie wu, wa lahọ. Kọtọkọ. Enogie a tọ kpẹre. Ogie mwa, ogie na ti ma. Mẹ ọtẹn ruẹ, emwi ne ọ sunu unu ẹre na. Wa ya yerre ẹghẹ ne ọ kpẹre, ọtẹn mwẹ na. Mẹ nọ. Ọna wẹ, ọ rhie emwa eso rre. Ọna wẹ iran do gberra, do mu company ye ẹvbo na. Ẹhẹn. Mẹ gha rre evba, evba nọ. Ọdafẹn ima. Owa ne ọ ya wọ ọghe vbe odọ na, wẹ ne I vbe sẹ edian. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Avbe nẹ mwẹ ma. Iran hia ru owa, wẹ ne iran ru evbare na. Eni ọghe ọdafẹn mwẹ. I wa kẹki la owa na. Ujẹki. Ujẹki, I wa gie ẹdẹ vbe odẹ vbe kẹkẹ ne I gie owa na. Ẹghẹ ne ọdafẹn ima ya viọ ima sẹ owa na sẹ ẹre, ọ ma rre do vba iya ru ima. Mẹ ma rẹn ghẹ esọn ghẹ ọvbokhan ogie ghẹ erriọ ọmọ yi. Vbe imẹ sẹki, egbe ne a ma ya mẹ owa mwẹ gie, a gu zọlọ eva ẹkẹ, uyi ọkpa ne imẹ miẹn vbe obọ ikhuẹki vbe ẹre. Vbene uwẹ wa ta na? Vbene uwa di ne gie, I ma he suẹn emwi na dẹ. Esọn a to kpẹre, esọn a to kpẹre, iye ima, iye rriẹ. Mẹ na gha ọmwa vbe iran kha, mẹ na ya gualọ ọmwa ne iran. Mẹ te emwi na ru, esọn gho si ba, esọn gho ija. Mudia nẹ, u na gele wa vbe mu obọ yọ. Ohan ma te a gu mwẹ viọ obọ yọ, ke dede ke diọnmwa ke ikpia ke ikhuo. Imẹ i ghe, ohan gu mwẹ da, iye wẹ nene ọmwa vbe mu si ba nian, mẹ a mọ ọmọ ni wẹ, iran wẹ rhie ya wẹ ghẹ, ọ ghẹ ke ne iran viọ obọ yọ ghẹ, mẹ ọ ghi ye ikhuo ẹvbo hia fẹfẹfẹ. Mẹ i gha na wẹ, I vbe viọ obọ yọ, ne ọ gba vbe rre, I vbe viọ obọ yọ, ẹ ne kherhe. Ẹmwata. Uyẹn emwi ne imẹ dẹ, a wa gie ọmwa ne ọ mu lele ne iran tie owa. Ene uwẹ wa ta na. Ẹ ne kherhe. Osa wẹ sẹ, ọ ma, ọnii rhie ma wẹ esọn wẹ wa khin na. Ẹi, ọzọ na gie. Ma to, ẹmwata ni. Ghẹ gie eva nẹ, ọ gha wa sunu nẹ, a na wa miẹn wẹ ọdafẹn mwẹ ọ ghi ye mwẹ gie. Vbene iran wa ta na wẹ, mẹ ọ ghi wa yi ikhuo ẹvbo, ikhuo ẹvbo hia fẹfẹfẹ. Kemwikemwi ne a khian ru vbe ẹvbo na, ma vbe uwẹ ma na zọ ẹre vbe iyo, a i mu ladian gba na fẹfẹ. Rhunmwuda, ẹdẹ owẹ tie rre, ọghọmwa ẹ ra tie. Vbene imẹ ọvbokhan ne ogie ni, erriọ uwẹ vbe a mu ogie. Ẹmwata ọtẹn, ọnii rhie ma nian, enogie gha tota ni, wẹ i tota, ọdafẹn mwẹ vbe tota, mẹ vbe tota. Kakabọ. Emwi ne ọ ma nọ, emwi ne a ghọghọ yi nọ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ, ọ ma. Ọ ya mẹ wa mu. Ke ma fi use ba nian. Uwa khian esọn. Ee, gie ma mẹ. Iran vbe lọ na. Ẹ i do dẹgun mwẹ vbe mwẹ ni. A wa gie ọmwa ya vbe ọghe egbe ẹghẹ ovbi akpo. Avbe iyo goja ọre uwa na. Wa gberra. Emwi ne I viọ ye evba, wa guọghọ mwẹ evba o. Wa rẹn wẹ I viọ emwi ye evba. Avbe eyan yọ, wa bu ọkpa vbọ. Erha uwa ẹ na rhie ẹmwẹ owa na. Ee, I gha ya miẹn ọtẹn mwẹ. I ma guan kan ni, ma ye mu eso mẹ ni. Ya wa ku ugbo rre, wa khuẹ. Ya ya miẹn. Ẹ do kpẹgbe. Ọsẹ ọyẹn na biẹ na tie Yoghama. Yoghama! Ibiẹka na vbe iran vbe rhie na. Ha? Iran wa gba si iran. Iran wa zẹgẹ, ya zẹgẹ jo ni wa rọ ni wa vbe je na. Obọ ibiẹka na rhie, like mother, like daughter. Fian, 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 gbe, gbe, gbe. Iran ghi wua. Wẹ iye yo wua. Ah, gbe wọ vbe. Rẹsọe. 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 Ọna vbe bẹghe na, ọ ni sa ọna. Inu gba tie wẹ. Bẹkẹrẹ ẹwọn. Iwẹ inu gba tie wẹ. Iya, wa tie wẹ ba, boss. Ọna kpa. Ọ wa sọ wẹ. A wa tota yi ba ẹre, a wa rhie owẹ yan wẹ, a rhie Jesu wọn. Urhi ba ẹmwẹ, umu nian, umu itan, ya ghẹ, ọvbokhan tuẹn. Evba ke dee na, evba i ke dee na. Jesu, mẹ wẹ ọmwa wẹ ru vbiẹ ẹse. Mẹ wẹ ru vbiẹ na. Iya. Ima na yu nua. Abi ọ wọ ẹre sọ ẹ. Ẹhẹn. Ọ wọ ẹre sọ ẹ. U wa jo, u wa kpa rrie esi uwu dee. U wa kọ dee, mo do mu rre owa. Ya ro vbiọ. Vbe a la ni. Ugbẹn vbe u sẹ uwa, u ma rẹn ne egbe ẹ. Ọni mẹ. U ma kpo wẹ ya lo. Ya ghẹ ẹvbo kan tuẹn. Ọ yo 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 rre. Ẹghẹ irẹn na jẹ ki. Iran na gha tie irẹn, iran na gha tie irẹn esan, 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 iran na gha gbobọ lele ẹkun, iran na gha gbobọ lele ẹkun. Urre emwa, urre emwa, a vbe do miẹn gie, a vbe do ọmọ dọ gie, a vbe gbe okuku, ọ si vbe ivie oyi. Vbe imẹ ọrọre, imẹ gua, uwu imẹ na ọ gua ivie. Te ọ gua ivie a, I nọ wẹ, I nọ wẹ, mẹ ẹdẹ ni, Osanobua. Ayan mwẹ te ẹmwẹ ne ọ sẹ ma mwa. Iye mwẹ te kakabọ gu mwẹ guan, ọ te wa bu mwẹ odẹ. Sokpan, I na ya wo gie ya ghe o. Mẹ ma vbe rhian khọ vbe rre odaro, I na ye vbene u ye tititi, I na ọmwa gbọn okun, I na wọ ọdiọn okun. Mẹ kpa rẹn ghe ọ vbe rrọọ, ọ gha khọn mwẹ ya ru ukpogi ne ukpogi sẹ. Ivie ni gha rrọọ mwẹ uhunmwu, ọ rrọọ mwẹ obọ, ọ rrọọ mwẹ owẹ. U lọ kua, ẹwẹ. Vbene u lọ ka. Ọni mẹ. Wa wa gu mwẹ gbe iyobọ na ye nuẹn. I rhie na ka, uwẹ na ka ya ye. Ne iran ghọghọ. Ọ gha iko da oyan. Jesu lawa. Iye kemia, mẹ, Osanobua gu mwẹ. Jesu lawa. Igba ye, wa la ni. Lawa. Imi a vbe sua na. Ebu, ebu, mẹ kpa rẹn. I kpa rẹn, emọ na dee. Ẹ uwẹ, ẹ uwẹ. A gha te. U ma ru emwi ne ọ kẹkẹ ne u ru. Emwi ne ọ kẹkẹ ne u ru, u ma na ruẹ. Emwi ne ọ kẹkẹ ne u ru, u ma na ruẹ. Iran rre emwi sua vbe owa na, wa miẹn egbe. Ẹ wia. Mẹ, oko egungun, a wa wẹ wa na, a mu wa mu. I wa si egbe ne wa ta lọ, imike na, imike ne ọ ru wọ ni. Uwa ko wa roro mẹ wa, mẹ roro. Oko ni kherhe, ọ wẹ ovbiẹ na. Ovbiẹ ne ogi, ẹ wẹ mu ro vbiẹ. Rhunmwuda ghe te ọ tẹn mwẹ khian rrie gie. Ẹ o, ya gbe wa. Ya gbe wa uwu egbe. Ọ gha gbọlọ okuku, de ne ọ wẹ wọ. Ẹ o, zẹ vbe ilele do. Oko nọ khua, ẹ ọ rhie gia. Ẹhẹn, ọ ghi rhie gie, ọvbokhan gbọlọ okuku, ẹ wẹ gbalọ. Gbalọ wẹ, ọ ghẹ nu gha nọ wẹ. Oye wa bọra, wa bọra vbe iyo. Iyo, wa wọ na o. Ẹ do si ẹre ma wọ tẹ mwẹ. Ẹ si ẹre ma wọ tẹ mwẹ. Rhunmwuda, ne iran vbe ya gua dee, ima wa ku, ima wa giẹ. Wẹ i rọ ẹ, ya kpobọ ni vbe ẹki, kpobọ ni vbe ẹki. Ẹ yọ zọ ma gie. Ẹ do a hẹ ju ẹre ba o na. Ẹ o. Ẹ ye chest na ma ka gun mẹ guan sọ. Wa wa. Jẹ ẹ, ẹ ba sọ ni mẹ. U mẹ ra. Orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹẹ, miẹn owo ne te iran zọ ẹre. Rhunmwuda ete ẹre ọ lọyọ, ete ẹre gha rrie fi. Ọmọ wa na wa zẹ ne wẹ. Vbene iran tie ẹzọ vbe kẹ o, wẹ na iran si ru. Vbe okpia ne okporo ne ọ ghi zẹ ebe ne uwu fi, iran tie ẹbọ yọ. Okporo, ọ na kporo erriọ wa ye, ọ yọ ọkhọ, ọ khuẹ okhuẹrre. Ya rere gbe ogun. Ọ gha vbe do tua. Ọmwa nọ, ọmwa si vbe worry fi. Avbe ivbi ogoja na ni wa la ẹvbo na na. Iwinna emwi ẹre ọ ye iran la ẹvbo na. Ya khama ọdiọn, iran ti, iran soro. Nẹmwẹ, u rre nẹ? Ma dẹ la, ma dẹ la. Vbene ghi ma ghẹ. Ọdọ ni tota. Ọ vbe khin. Rhọkpa. Ọni wẹ ye ye a. Tota. Vbọ? I wa gbe boba. A miẹn ne wa wo ya ghe ifi mu. I wa si wa. Ifi wa mu. Emi wẹ ghi ifi. Avbe te ẹre, etuzo. Ọ wa rrọọ, deba wọ. I ma dẹ ọmwa ne ọ mu, I wa ro na wẹ, deghẹ a khama ọdiọn wẹ nọ, ne ọ si oru, ne a tie ivbi ogoja ne ọ da wa rre na. Ne iran gbe uri ne iran wẹ, a i zẹ miẹn owo vbe ifi vbe ẹvbo na. Ẹ o, mudia o. Ọni rhie ma, ẹvbo na wa fi gbe na. I ma rhie. Ẹdẹ na kevbe zẹ miẹn owo vbe ifi. Ẹdẹ na vbe ya wu nian, a ma i mu ọtẹn, ma i mu ọtẹn mwẹ gie. Ne ọ i mu gie, ma i mu gie. Ọtiọnrẹn wẹ vbe kha vbe sẹ, ne I ka tu ma rẹn, ne ọ gu mwẹ tama iran wẹ, ifi ni ruẹ, ọ ghe mọ vbe evba mwẹ, ọ mọ vba mwẹ, ẹ rhunmwuda ẹre ru ọre. Ifi wẹ ka mu emiovwo dẹ, mẹ so ikpẹdẹ eha, u yo dugbo, ugbẹn so do, u do vba vbe ọkẹkẹ nẹ. A ma wẹ ne ọ da wa gbe na. Ne asọn wa muẹn. Ne asọn na, ọ muẹn, eto ni ọghọgbọn nọ. Ena nẹ, ọ ye vbe uwa sẹ koro. Ovbi eje, ne u ya khama rẹn, rhunmwuda ẹdẹ ne ọ wa vbe gba mwẹ nọkhua, vbene iran wa vbe ruẹ na, vbene iran wa vbe ruẹ, a mwẹ ne ọ gbe ne ọ ma rẹn. Uzonu, etẹ ni gbia yi. Uzo kpọlọ, uzo wa. A mwẹ nọkhua nọ. Wa ya khama ovbi. Ba mọ ni sẹ owa nẹ, wa vbe tuẹn. Kpẹdẹ, kpẹdẹ nẹ, ya sọsẹ. Ọ wa vbe mu ọmwa la. Ivbi emwi ne ọ kẹkẹ ne iran vbe dẹ vbe ẹki, a ghi vbe kọ ni ba ẹre. Ọ ma, ẹmobọ ọghọ ni, ẹgu, ni ya, ẹgu. Ọkpa nọ, vbe tama mwẹ ni, a kota ghẹ, I vbe ya bọ mwẹ, wẹ na vbe mu uhunmwu yo mu rre eba na. I ya bọ wẹ nẹ, ọ fo nẹ orhiọn mwẹ nian wẹ. Ya, erriọ uwẹ ka ya ru wa. Ba wẹ. Yi, na mwẹ. I ya. Ẹzọ ghi rrọọ, ọ fo nẹ. Mẹ ma rẹn wẹ a. Dọma fo ban, ne u rre ban, I gu wẹ guan. I gu wẹ guan ban na, ọ fo nẹ. Dọma fo, dọdọ gha wọ wẹ. Sokpan, kpa nọ, vbene I ta nodẹ. Uwẹ ne I khare, ẹ ghi gbe obọ kpa. Iya, I danmwehọ. Ah. Ne uwẹ wa vbene uwẹ wa guan na nẹ, ọ rhie ma wẹ, ọ ma he fo ye rhie vbe orhiọn wẹ. Okpia vbe ye ẹmwẹ nodẹ a? Okpia ye ẹmwẹ nodẹ nian. Ẹ, do, wo nọ fo, wẹ vbe na wẹ. Iyẹn vbe na wẹ. Wẹ ghi, wẹ ka giọ, wẹ giọ ni, ne ọ ke a balance ẹ fo. Wẹ ma rẹn emwi ne imẹ a sẹtin ru. Idia sẹ a guan kan na. Emwi ya gu ẹmwẹ. Iyẹn. Wẹ emwi ne a sẹtin ru. Sokpan, u gia mu sẹ aro ẹmwẹ na gba ka o. Iya wẹ, e nọ rrọọ ni wẹ ka rrie. Sẹ ẹ. Ẹsẹ rre evba. Ma je. La rre emwi nẹ. Tie, tie mẹ. La rre. Wẹ yo sa ya mu. Wẹ ne ọ rhie ọgẹ tiritiri. Ye. Yo wẹ. Eba mẹ a da mwẹ uwẹ. Unu a ti. Eba mẹ ọ wẹ. Ya dẹ nu ẹ, ọ wọn ni ma wọ nọ fi ọre okpa. Ẹhẹn. Ọ gha fi ọre okpa, ọ do bo wẹ. Eba wẹ guan. Ah, wẹ nọ ko a rrie ọkpa. Wẹ gu mẹ guan nian. Mẹ wa wẹ ta nẹ nian. Zo wẹ. Ye, ye. Ijuọ. Mọ rrie gia. Dada ni kevbe egbe ni na gbe sọ yẹ. Ya rrie anurọgọ wa rrie. Ya ya ka. Ye kalaka rre. Anurọgọ wa rrie, ọ rrie okun na. Okay na, I ma de na. Kalaka ba e. Okay, je. Ọ suẹki, ọ pu, ọ ka fi ẹfua. Yọka so. Ẹdẹ ọkpọkpa ni vbe zẹ, ọ ghi gele rre ma vbe. Evba ni wẹ gualọ ọghọ. Ẹzi ọghe ogie ni nọ rrọọ ni, ọ ye nọ rrọọ. Ine ni vbe rre evba, Iyako kẹki. Nọkhua. Iyako, ọ i kẹ dade kere. Aye mi wẹ. Wẹ tie ọvbokhan na nọ, ghe ovbi ẹre ne ọ ke school eva, wẹ ne ọ rhie karaka mẹ vbe odọ. Iye vbo yi? Sayamọ. Ẹ si ẹkue. Ye talaka vbe. Ọmọ o. Ni ma ta vbe dian, wa họn vbe evba. Ke school rẹ. Aguan. Aguan ma. Umu aro yọ. Wa, wa. Ọmọ nọ ye school, ọ ma gbe. Umu a ye school. Ee, wa guẹ, wa bo, di ma rre karaka evba. Wa wẹ gba ko ya. Iwẹ ni wẹ mu mọ. Wa rria ẹre. U ya wa rria ẹre. Wa rria ẹre, sẹ kere vbọ ne u ya rria ẹre. Ah! Okay. Wa. Sọ ẹ. Mẹsu, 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 wa. Ẹwẹ, mami abẹbọ agbẹbo. Ọ na dẹghe re. A nu nọ, kọ ma rrie igho, ọ na nọ. Suẹ, suẹ, ọ pu. Aya, bọbọ wa, vbe asaya bọ, asaya nọ, ọbọ ghan nẹ. Iye, ẹhẹn, o kha mwẹ. Ma mu jan gu ẹ khin wẹ. Iye, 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 na, iwu nẹ, na. Ayi vbe bua, ayi bua dẹ a. Ọ gha mwẹ, u gha ra rẹ. Wa nọ. Ọ ni ogudu gaga, ogbugbu. Sokpan, ọkpa. Irika wa ghe o. Eva nọ, ọta na gba ta, na tie emwi ni, ya sẹ gha rrọọ. Ọghe, Ya. Ọ wa ghọ ni nọ, wa mu ebi, wa mu ebi wẹ nian. Ọghe ni mu fua, o da ẹdẹ biẹ mẹ ban. Ọghe nọ khin. Ọghe uzo. Ọni nian. Ẹko wọn yi gha dọ vbe. Ugbẹn nọ ke khọn wẹ. Na gba ta ni. Ugbẹn mu sẹ aro. Yọ khọn wẹ. Emwi ya gba ta ladian. Ẹ o, ọghe ọnii nọ, ọ wa rhie biẹ ruẹ. Rhunmwuda, ọ kẹ mwẹ ya gbẹgbẹ, igbẹgbẹ bẹga nẹ. Rẹsọe. Awa. Rẹsọe. Do awa mọmọ. Dọghọ ọnii nọ. Rẹsọe. U vbe rhie na, u vbe rhie na ka la gberra. U vbe khian. Rẹsọe. Ọta na gba ka. Na tie emwi ni, ya mu sẹ gha rrọọ. Ẹ i ta ye. Vbe ma wọ ni vbo, rhie biẹ wẹ ni. Ọ ma wọ ni. Uwẹ mwẹ nian. Ọ kẹkẹ ne uwẹ ye sọ ẹ. U ma rẹn. Ija. Ọ na miẹn wẹ u ma ru vbene I khare. Ẹ i ghe biẹ ọkpa kẹkan, ẹ i ru a. Ne uwẹ wa re miẹn vbe ẹdẹrriọ, u ma he miẹn emwi ne a wa do nẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ene kherhe ni khin, ne uwa ghi miẹn, uwa lẹ sẹ owa. Itọgho mwẹ nẹ, do a dobọ ye ẹko ne u kpa kua, u kpa kua. I te miẹn asan nẹ. Kọkọ. I guan nẹ. Ayọn ẹvbo otọ. Ayọn dẹdẹ udobo ne ọ rrọọ. U ma na ru vbene a khare. Wẹ mẹ ya izẹ Jẹsọ, vbe owa na. Dọghe ebiẹ ne u dẹ mẹ nọ, ebiẹ. Ẹ ghi wọn. Dẹdẹ ne I ke mu ebiẹ. Mẹ a mu ebiẹ wẹ ni mẹ a wẹ, mẹ a gbo a nẹ. Ọ si, ọ khuo ne ọ khọ, ọ ma kẹkẹ ne ọ gha wan ayọn, ne ọ zẹ ọmwa. I gha do wan ayọn ne ọ zẹ ọmwa do ba khọ mwẹ. Rẹsọe. I do ẹzigha. Iye mẹ, enikaro. Izigha. Enikaro. Ma di izigha dẹ o. Iba oye. Enikaro. Emu ta na ko viẹn egbe kan. Ya mu sẹ gha rrọọ. Ebi ta. Wan nẹ. Ẹ o. Wa, mẹ ya ru nẹ ẹvbo na. Mẹ ya ru nẹ ẹvbo imẹ na, I ru nẹ ẹki mẹ gbẹ. Emwi ne ọ ma sẹ mwẹ. I wa da fo. Iru, abọ ma da yayi, irọrọ ma rhiọn, ọ ru. Ye vbe ghẹ sẹ ọyẹnmwẹ. Ọ sẹ ọmọ ọyẹnmwẹ. Wa vbe kọn mwẹ na. Ugie ọbo a tọ kpẹre. Iyaro yo. Wa tọ kpẹre. Ọbokhian, ọbokhian. Irẹn ne uwu iyare. Uwẹ sẹ. Iran wu ma, wu ma khuọnmwi yi. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Wa tọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Wa tọ kpẹre. Iyare nọ. Ọmwa gie emwa ma mwẹ. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ emwi ne a rhie nọ sẹ emwa, vbe otọ sẹ ne ọmwa, ẹ i ya gualọ odede sin. Ọ ma to ghe. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, ẹ i na khin. Dọe, kọ ovbi mwẹ, ọbokhian. Wa tọ kpẹre. Ogun na mẹ ne ọ wegbe, ogun a ya gbe egbe, ogun a gbe ogo, ogun a kalo odẹ ne ọ khui. Ẹbọ ne ọ wa ogun, ukpokpa a gbe odẹ ya ruẹ. Ọ wẹ irẹn sa mẹ, ẹre na ye sa gie a khuẹ. A lere unu ogun ẹgbẹ ọmwa gbe ọmọ, ogun gbe ima gbe ima mọ o. Isẹ o. Emwi ne ọ ya ruẹ rre, irẹn nẹ si, enikaro tama mwẹ nẹ, irẹn ne u tama mwẹ nẹ. Ẹmwẹ ẹvbiotọ ne ọ die ẹvbo uwa, ẹre nọ. Ugiọvo. Ọ ye mẹ wẹ a ka gu uwẹ guan ye otọ nẹ. Si orre oko mwẹ. Ẹ wa nọ. Wa ma, idẹghẹ nẹ sokpan, iwinna ne ọ ye uwẹ rre na, iwinna ne ọ wegbe ẹre nọ o. Ọbo, wa tọ kpẹre. Iyaro yo. Ẹmwata gele nọ wẹ iwinna ne ọ wegbe ẹre nọ. Zẹ vbene u ta ban nọ, ne ọ kan ẹvbiotọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ sinmwi mẹ ovbi erha. Ne ọ re Enogie. Irẹn tie ẹre Enogie. Irẹn ne ọ khian tie ẹre Enogie. Ẹ wa ta ni. Wa ho na wẹ hẹ. Ogie ọbo sọbo. Vbene a gie wẹ yi, erha u gele yi. A kha rre ogun wẹ, ẹ i wẹ ye na. Emwi ne ogun kha ya, ọ sẹ vbe egbe ma tọn. Ẹ jẹ oghe yeye. Ma bọ na gie ẹvbo bẹ vbe okua wa. Ẹ wo ghe, ẹ wo ghe. Ọnii rhie ma wẹ, ọmwa ne ọ gie odẹ na, ọ ma sẹ nọ. Erriọ nọ. Ya san ẹse. Italọbo, ọ sẹ ọbo. Ẹ wo ghe. Iyaro yo. Ẹ la baba. Ẹ i yọ vbe gualọ, I ro wẹ a ke miẹn wẹ ọ sẹ obọ na. Na yọ yọ. Ẹ rhunmwuda rre baba. Iye ne oke na mẹ, ogun na mẹ na wegbe wa, ẹ vbe iwinna ne ọ mu rre nian. Ẹ vbe rre o. Uwa miẹn ọnrẹn. Oh. Igiẹkua. Ogie kha mwẹ ne ọ ba giẹ. Uwẹ sẹ. Iwinna na, wẹ i ta ẹsin, wẹ iwinna ne kalokalo ẹre nọ. A ye egbe vbọ mwẹ, ne ọ fi ekhọe nẹ do vba khuẹn. Ọnii ebo tie ẹre Nemesis. I gha winna iwinna na, sokpan. Uwẹ sẹ baba. A ma vbe a mina. Uwẹ sẹ baba. A ma vbe a mi o. U gha dọlegbe rre, ne I miẹn eke na lovbiẹ ke ẹbọ ọkpa yan mwẹ, ne iran khama mwẹ odẹ ne iran la. Sokpan iwinna na, ọ gha gba. Baba, ọna gualọ. Kpaegbe vbe iguẹ. Ọna gualọ vbọ. Kpaegbe vbe iguẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, Kpaegbe vbe iguẹ. Ọna wa gualọ vbọ sẹ. A kha rre ogun na mẹ wẹ rre na. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ogun a gbe ẹgbọ a gbe ogo a kalo odẹ ne ọ khui. Ẹbọ ne ọ wa ogun. Kpokpa a gbe odẹ ya ro re. Eba khuẹ ba ghẹghẹ. Ẹ wo ghi. Igo vbe ọmọ kukhun ni vie. Ẹ jẹ o. Tobọ wẹ khian kukhun. Ẹ, isẹ baba. Vbene I ta ẹre ọ ye. Isẹ. Iyaro yo. Uwẹ sẹ. Kpaegbe vbe iguẹ. Uwẹ sẹ. Kpaegbe vbe iguẹ. Uwẹ sẹ. E da wo wo baba. Vbene u kha na, u kpẹ di sẹ nọ de ni a dee. A dee. Lao. A ma vbe a mina. Lao, la gbe bọ kẹ, rhunmwuda, ọ wẹ ne ọ wa ye, ọ sotọ fo nẹ. Afianma i rrọọ. Uwẹ sẹ baba. Iyaro yo. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Wa tọ. Uwẹ sẹ. Wa tọ vbe mwẹ. Uwẹ sẹ. Ẹbọ ọkpa nẹ, iwinna rre nẹ nian, wa i lahọ, wa tu mu, wa gia winna iwinna na. Emwi ne ọmọ guẹ, ọmọ ya rri evbare. Wa vbiẹ o. Ehe, iye, oya ma, a vbe a sobọ, ọ ye gbe ohe. Ẹdẹ miẹn orhu, ẹdẹ miẹn orhu, ẹdẹ ọba gbe ẹdẹ Osa gbe, ẹdẹ ne ọ gbe na nẹ ekhọe mwẹ. Evba ẹdẹ vbe otiku, ẹghẹ evba ẹdẹ vbe mwẹ. Orhu mwẹ mwẹ gbe ẹzọ, orhu mwẹ gẹdẹ na la wowo. Ogun na mẹ ne ọ wegbe, ogun agbẹgbe, ogun agbogo, ẹgiẹgiẹ. Wa i tu mu nian. Wa gu mwẹ khian na gbe khian na mu okpia ne ọ kho ghi nọ. Iran miẹn obọ ya rrie ọgua mwẹ na. Evba ẹdẹ vbe otiku. Emwi vbe ọha, emwi vbe ẹki, emwi vbe okun, okun ne ọ ba na mẹ. A vba gbe nẹ nian. Erriọ nọ. Kpegede ne ọbo, ọbo de ọyẹn kẹyẹn. Kpegede ne ọbo, ọbo de ọyẹn kẹyẹn he. Kpegede ne ọbo, ọbo de ọyẹn. Kpakpa yan miẹn orhue. Orhue yan ne ọ ya gu ẹbọ. Eho, iye, iye, a vbe ra sobọ ye egbe o. Eho. Ogiọbo, wa tọ kpẹre. Ọmọ. Wa tọ kpẹre, Ogiọbo. Iyaro yo. Dọmọ, dọmọ. Irẹn ne uwu ma wu. Uwẹ si, uwẹ si. Irẹn ne uwu ma wu. Uwẹ si, uwẹ si. Orhu ye. Uwẹ si, uwẹ si. Uhunmwu ne u gie sẹ ọmọ obọ. Eo, baba. Emwa ma ya fẹfẹfẹ. Irẹn ne emwa ma. Eo, uwẹ si, uwẹ si. Kpaegbe vbe iguẹ. Uwẹ si, uwẹ si. Kpaegbe vbe iguẹ. Uwẹ si, uwẹ si. Sokpan ọkpa nọ, uwa ghi sẹ owa, u rhie ekan die. Uwu dovbirri ọ gbe ekan die. U ye ofi gbọn kan rẹn. Ne a baba mu, u sue eni yọ igba. U ya gbe wa vbe keke ne u na rhirhi gbe evbare na da. Okhian ọghe irẹn nọ, vbe a khae. Irẹn nọ ta baba. Ọni ọkpa wa o. Ẹre nọ, afianma i rrọọ. Ni kẹ igho wẹ nọ. Wẹ si orhiọn koko, ọni kọ wẹ kọ ẹbọ ọkpa yan ẹre. Wẹ si baba. Ọkpa nọ, okhuo emianmwẹ ne ọ fian oghẹ. Awa. Ologbo emianmwẹ ne ọ gbe ọkhuẹn. Awa, awa. I gha ghi winna iwinna na nẹ, 50,000 ne igho, ẹ i rẹn ne uwẹ ne u do ya sa ẹn. Eo, baba. Ne u ma na ru vberriọ, ọ kẹ wẹ kẹ ẹbọ ọkpa yan yo. Baba, wa tọ kpẹre. Ẹse wẹ khian ru ne imẹ na. Nọkhua. Ọ wẹ akpa miẹn ogie vbe ọdiọn wẹ, ẹvbo gha rria. Ae, vbe so rrọọ, ọbo, ọ ke winna, ọ wa fi igho ye tẹ ẹgbẹ. Ẹ o, mẹ winna vbe. Ọ gborra ẹvbo na dẹlẹ rre vbe ẹdẹrriọ, ne I na gie uhunmwu rre. U ma nọ mwẹ ẹghẹ ọvbehe. Uwa hia. Uwẹ sẹ ukpọn ọkpa nọ, ọ vbe ya fe gha ikhuẹ nẹ, ne I rhie ekpọnmwẹ. U do ye ẹbọ rre o. Baba, wẹ sẹ. Wẹ ghẹ ma fian ma. Ogie ọbo gele wa khian na gie wẹ. A wẹ nẹ ọkpa nẹ. Ọ gha gele gba baba. Ai! Ọ ye nẹ a gele wa sunu ala. Oh God. Wa miẹn mẹ gie. Wẹ sẹ ne kia. Tọ gba ne evba khuẹ. Wẹ sẹ baba. Eri a ta sẹ. Orhorhie. Rabọ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Ọvbokhan ma. Ọ sẹ nu. Isẹ, isẹ. Wa họnre. Isẹ baba. Awuzo biẹ mọ kpa ti a họnre. Iye. Ọmọ. Aghọghọ. Wẹ sẹ baba. Aghọghọ. Iyaro yo. Ọvbokhan ma. Ya kpẹ. Emwi wa vbiẹ. Iyan ọkpo ni egbe kẹ. Wa vbiẹ. Kpa. Iwinna eha gha lo, ide gun ya. Eha gha lo ba emwi lọghe eha gha lo. Vbene u ka ya mu ẹyan mudia, dọlọ ẹvbo, uwa ya gha tọ. Uwa kpẹ. Eni mẹ ghẹ, I na wẹ eni gheghe dida vbo yi. I na kabọ vbe kabọ mu kpa mu gbe rẹ ghẹ vbe ẹdẹ ne uwa vbe do tọ ẹre wa ru ta wẹ zẹ, I na wẹ a ghi miẹn ohẹn ne ọ ta ẹmwata. I na wẹ ohẹn ne ọ fi ya, I na wẹ ọ gualọ emwi ne ọ rre ebebi, ọ rhie ladian vbe ukpa. Vbọre, vbene a na miẹn wẹ ẹmwẹ kọfin aguakpa ne ọ die ẹvbo, ẹre uwẹ gbe ọtuẹn ne ọ diọn ba. Ena ya si ẹe, a khian mu ẹre ka ohẹn ye ukpẹko na, emwi sunu. Ẹ nọ. A khian ka ohẹn ye ukpẹko na, emwi sunu. A na do a miẹn imẹ ne ọ diọn wẹ, a na ho wa ghe, ma na, ma mu obọ vbọ. Ma i sẹtin ka, ma i gha sẹtin la nẹ egbe ọmwa mwẹ ra na, ne ọ gha re ne ogie ọghe ima. Wa wo na, udo ni, wa wo, kpaegbe, iviobọ, iviowẹ, iviurhu. Yọ ya fẹ. Ẹgẹgẹ nọ. A khian kpe ma khuẹ, a i suẹ sude. Awua. Awua. Ije rẹ ọlọrun orhu ọvbokhan ẹre. Ye ya fẹ. Udo uhi. Uti. Mu ọmọ wẹ na do gbugbu. Emwi ne ọ gba khọkhọ gbe ẹn. Ẹvbo, a i ke rhie wẹ emwa ma ne ọ khẹke. Emwi ne ọ gba khọkhọ ọ gbe ẹn na. Ẹyẹ na vbe obọ kpa nẹ. Usẹnọde, a wa suẹn ye ẹvbo rre. Ke emọ ka mẹ nọ mẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ. Wa yere vbe okhuo na, ọ kha rẹn wẹ, ọ te do sa wu. Iya! Ọ te do sa wu wọn. Ọ na si egburua. Ọ na si egburua. Ọ wẹ yin. Ẹvbo mwa, emwi ne ọ khian khẹke, iro ne ọ khẹke ne ima zẹ, ra do ghe ọ ghi rrie odaro owa ne ọ kere. Wa la wowo, ma gha ya zio, dẹlegbe zio. Ne a rẹn ne ọ khẹke, rhunmwuda owẹ ne ogie ọ ghi ma nẹ ne ọ kpa a rrie awa, ọmọmọ. Kakabọ. Iyayi ma nẹ vbe gha zio, zio. Vbene a gha ru ọnii. Kakabọ. Baba, gie a rrie owa, ne vbe wẹ ya wo. Okhuo na sore. Ọna wẹ. Ọ wẹ irẹn miẹn, ovbi ẹ wẹ irẹn, a wẹ irẹn ma sa vbe uwọnmwẹ ni vbe uwu ukpo. Ọmọ, ọ yi yọ zi, ọ gha ye. Gie a rrie owa, baba. Ogundo ye wẹ rre, arriọkpa rri gan. Uzọgure, wẹ, nene ogun uye rre ne ọ khẹ wa gbo ẹzẹ. Wẹ ọtẹn erha imẹ mu erha imẹ ve na vbe obọ, wẹ na gbe erha imẹ. Uwẹ rhe mwa, ne Ogundo, ogun yọ gha gbuẹ. Ya ọtẹn erha mwẹ ọ ka rre owa. Wẹ gbe erha imẹ. Larre ohan. Ohan mu oriri ma kpekpo. Vbe ọ gha ye? Vbe ọ gha ye? Tọ ghi lẹ o, tọ ghi lẹ o, ne ọ bo, tọ ghi lẹ o, ovbi ẹvbo khan fi ugbe gbọ. A miẹn ọnrẹn ọlẹ, wẹ, ọ khian lẹ, wẹ ne ọ kọ ya. Oko. Wẹ gbe erha imẹ. Aye rai. Wẹ. Wẹ wo khan na. Ohan mu wẹ. Dọdọ. U na wa dee, ye owa erha rrie owa iyuẹ ka o. Sẹmẹ. Ọna. Ya, ya gbere gbere. Ya gbere gbere. Ya re ya fi o. I ka ya wẹ ke ofẹn. Iye, enikaro. Eh? Mẹmẹ. Oko. Urriọ wẹ fo. Urriọ wẹ fo, uso urrie. Wẹ vbe enikaro gba vẹ. Ya khama wẹ. Emwi ne ọ gu khọ sa vbe egbe ma tọn, asọn ma bo hian van bu. Ẹn, enikaro wa vbiẹ. Iye. Ah. Iye. Ayan. Vbe ore na, ọvbokhan egbe mwẹ zayọn awa. Enikaro khama mwẹ nẹ wẹ, uyi, ẹ a tie niẹn. Okhan na ma rhuẹ ẹwaẹn. Ma gbe ye egbe, ọ na bu mwẹ gha dee. Mẹ rororo. Uwu ne ọ gberra khian gbe. Ogun na mwẹ ne ọ wegbe. Enikaro, ẹbọ ọkpa yan wa tun mu. Ẹgiẹgiẹ, ẹdẹ ne a rhie ẹhiẹn ẹdẹdẹ oketu. Ogie kha mwẹ ne ọ ba giẹ. Vbene I ta ẹre ọ ye, ugua sẹ odọ werriegbe, obọ a mu ikhu te ọ ki. Susu hu irẹn gbe ọvbokhan, irẹn mu ọvbokhan sokpan unu ne erha vbe iyẹgiẹ, irẹn giẹ yo. Mẹmẹ, ẹ uyi do danmwẹ ghe, ọ rrie ọghẹ fo. Awa. Ẹn? Ẹn? Ẹbọ ọkpa yan yi, wa vbiẹ. Ije. Ẹn, oghe, awa,